Hallo. Hey, woo jeit et die vondoag? Mie jeit et gaunz fein. Un wan wie een bät denkjen doonen äwa woo de Welt nu dreien deit dise Tiet, woo kjikjst du doa aun? Waut denkjst du doaräwa? Hast du Angst doafäa, ooda wurscht jlikj een Foot doaraun, ooda wurscht jlikj een Met to moaken, ooda waut denkjst du doaräwa, wan du, wan wie wudden äwa nodenkjen? Doa sent sea väle Menschen, dee haben soo Angst un dee läwen ut Forcht. Wan du eent von dee best, dan wudd ekj die toroden, go nich no de Menschen, go no Gott sien Wuat. Un bäd to Gott un froag Gott, waut hee well von die. Wan wie kjennen selfst, kjenn wie nuscht doonen, nich aundasch aus met Gott siene Krauft. Hee haft ons sienen Jeist jeschonken, daut wie kjennen, waut emma hee well haben, waut wie sellen doonen, daut kjenn wie doonen fa am. Un ekj doo daut met Freiden. Wan wie äwa denkjen doonen, soo aus de Welt schaufen deit, ekj jleew, Jesus, dee woat ieescht eene Tiet trigjkomen. Un best du reed doafäa, wan hee kjemt? Ooda sajchst du, ekj well noch een Stekj lenja ieescht mol mien Fleesch nogonen? Wan wie ons Fleesch nogonen, dan woa wie nich nom Himmel komen. Dan woa wie no de Hal gonen, wiels de Bibel, dee sajcht daut, dee waut am nich aunjenomen haben, am nich nofoljen doonen, dee sent oppem Wajch no de Hal. Un wie Christen, wie waut, wie am nofoljen doonen un doonen waut hee well haben von ons, wie sent oppem Wajch nom Himmel. Un ekj mucht nu mol een bät ons aunspornen, ons Christen. Frajchst du noch mol een Christ: Best du Christ? Jo. Jo, ekj sie een Christ. Okay. Frajchst du dan noch wieda waut, ooda latst du dan bloos doch? Wan, ekj hab aul foaken een Mensch jefroacht, aus hee wada jebuaren es, aus hee een Christ es. Jo. Oba wan ekj doa dan wieda nengonen doo un froag dän mea de Dinja, dan es daut doch goa Christ jewast, waut hee es jewast. Dan haft hee fa dän Soton jeläft noch. Hee haft sikj soo jedonen, hee wia een Christ, oba daut wia nich. Sent wie uk soo staut? Ooda woa wie de Menschen daut von Hoaten vetalen, waut Jesus haft jedonen fa ons? Un waut de Menschen kjennen doonen, daut dee kjennen jerat woaren, wiels, soo aus jie seenen kjennen, ekj sie en Fia jewast un ekj weet, waut daut es. En Fia sennen, bloos een Stootje, oba niemols fa emma un eewich. Enne Hal. Kjenn wie ons daut väastalen, woo daut woat sennen? Daut woat schrakjlich sennen, sajcht de Bibel. Ekj well junt toroden, läst de Bibel, ekj well hia soo een poa Varschen läsen. Ekj jleew, dän kjenn wie meist aula utwendich, disen eenen, oba ekj well hia een poa Stekj Varschen, daut es von Johanes 3, Varsch 16, waut daut hia soo sajen deit. Ekj woa 15 uk läsen. Daut aul dee, dee aun am jleewden, daut eewje Läwen haben. Gott siene Leew fa dise Welt es soo groot, daut hee sienen eensjen Sän schekjt, daut aul dee, dee aun am jleewden, nich veloaren gonen, oba daut eewjet Läwen han. Wow. Dit jeit mie rajcht scheen. Dit jeit en mienen gaunzen Kjarpa derch, wan ekj hia soo aun denkjen doo, waut hee haft jedonen fa ons. Nu woa wie mol dän 17. uk läsen. Wiels Gott schekjt sienen Sän nich en dise Welt, om dee to rechten, oba daut de Welt derch am kaun jerat woaren. Wan du noch en de Welt läwen deist, dan kaun Jesus die raden. Ekj mucht bloos die aunspornen. Wan du een Christ best, dan wudd ekj die froagen, aus wie wellen dee Menschen daut Evangelium brinjen, waut daut nich han. Un wan du nich een Christ best, dan nemm Jesus aun aus dien persönlicha Heilaunt. Wiels daut es waut sea wichtich, wan wie daut doonen. Un wan wie sienen Jeist loten rejieren en ons. Ekj wensch die een sea scheenen Dach un Gott sien Säajen met die.